swit a bann dernie evennman ki finn prodwi dan Porlwi, mo finn trouv li enn devwar e inportan pou mo fer enn video pou inform tou bann Morisien, tou bann Morisienn ki zot oule lite pou enn drwa pli devan. Alor, kouma organiz enn manifestasion legal e fer viktwar dan enn konba? Pou explik zot kouma zot pou organiz enn manifestasion legal dan Moris, li bien fasil. Alor, se kifer arive enn dimoun bizin gagn enn kes manifestasion ilegal? Se parski li pa kone, li pa konn prosedir la, li enn prosedir fasil. Nou dan enn pei de drwa, kot tou dimoun ena drwa, zot gagn drwa manifeste ninport kisannla zot ete. Momem, mo finn organiz manifestasion, bann la donn permision san okenn problem. Alor, mo pe inform zot ki prosedir a fer pou zot kapav organiz enn manifestasion legal. Premierman, zot bizin trouv enn koz. Zot bizin trouv enn koz pou zot fer enn manifestasion. Dezieman, zot bizin trouv enn plas, enn dat e enn ler pou fer sa manifestasion la. Answit, zot bizin ekrir komiser polis. Zot kapav ekrir li, zot kapav pran plim, papie, zot ekrir plim, papie. Momem, mo deza ekrir plim, papie. E ou kapav al depoz li. Ena de fason, swa ou ekrir li, ou poste li par lapos, swa ou al depoz li an personn a laresepsion. Bann la pou akeyir ou, bann la pou pran tou bann kordone. Aster manifestasion, ou kapav mem enn sel dimoun. Ou kapav mem enn sel dimoun, ou pran pankart, ou ale, ou pran kantron, ou ekrir lor la avek marker. E enn a 11 dimoun, normalman, pa pe bizin lotorizasion komiser polis. Me plis ki 12 dimoun pe bizin lotorizasion komiser polis. Enn zafer ki zot pe bizin met sa bien antet, enn zafer bien inportan, kan zot fer enn manifestasion, fode pa enn zour kot ena parlman pe sieze. Sa bann la pa pou donn zot lotorizasion sir. Alor, zot evit bann zour mardi kot bann la fer lasanble parlmanter. Lapolis pou apel zot, pou fer enn lanket avek zot, kot pou bizin rektifie, pou rektifie, parfwa akoz bann rezon sekirite routier, e pa bizin gagn okenn problem, pa bizin zot per, zot ale trankil, zot donn zot lanket. Lerla pou aprouve e lapolis pou fer zot gagn enn let ki finn aprouve. E ziska mem lapolis kapav vinn zot lakaz an personn, vinn depoz zot sa let la, ki zot gagn lotorizasion pou fer manifestasion. Ok. Aster, kouma fer viktwar dan enn konba? Li enn size bien vas pou elabore, me an bref, premie zafer, zot bizin sinser. Zot bizin poz zot kestion. Si enn dimoun vinn avek zot, dir zot kouma get sa, nou donn zot 100 milion roupi pou devie dan zot konba. Si zot trouve zot repons, zot pou dir wi, zot pran 100 milion, zot pou devie, alor se ki zot pa sinser, alor li for probab ki zot pou al perdi zot konba. Dezieman, zot pou bizin trouv Ledie Tou-Pwisan ansam avek zot dan zot konba. Sa pli inportan ki komie dimoun zot pou gagne. Se Ledie Tou-Pwisan. Parfwa, mwa, mo kapav amenn enn konba, mo pa pe bizin gete dan mo drwat, dan mo gos, kisannla ena. Pourvi mo kone Ledie Tou-Pwisan, li la, e mo pe lager pou enn koz zis. E enn zafer ki bien, bien inportan, se striktir ki ou pou fer ou konba, striktir ou konba. Sa enn zafer ki bien inportan, ki dimoun fer erer lor la. Parski kone, ena boukou, pa tou dimoun ki enn konbatan, pa tou dimoun ki enn stratezis, ki kapav amenn enn konba. Se pou sa ki enn dimoun li kapav fer enn konba, pe lager pou enn bon koz, me finalman li trouv li, li fer enn defet total. Alor, ou striktir ou konba. Ou kapav pe kont enn kiksoz, ou an rezon, ou pe kont enn kiksoz, me ou pe amenn ou kanpagn avek enn laenn, sa mo donn ou garanti, ou pe fer enn defet. Me si ou pe amenn kanpagn pou enn kiksoz, ou pe fer kanpagn la avek enn lamour, sa mo donn zot garanti, zot pou fer viktwar. Me si zot pou amenn enn kanpagn kont enn kiksoz, zot pou amenn li avek lamour, alor li 50%, 50%. Si zot pou amenn enn kanpagn pou enn kiksoz, me zot pou amenn li avek laenn, li 50%, 50%. E nou, Lavwa Dipep, nou finn pran desizion pou amenn san konba, san viktwar. Letan nou pou explik zot ki nou san konba, e la, petet, la, e nou finn gagn de konba ki pou bizin amene. Nou ankor komansman de nou lalit. Mo donn zot enn lexanp. Get la, mo pe lager pou enn bon koz, hein, mo mete konba kont lager dan lemond. Vwala, ena boukou bann sians deryer sa. Mo pa pou kapav explik zot tou dan video la, me mo donn zot enn lexanp. Kan mo met sa, enn gran piblisite deryer mwa, konba kont lager, mo partou fer piblisite. Inkonsiaman, ki mo pe fer? Mo pe fer enn piblisite pou lager. Ena bann dimoun, parfwa lager inn dormi dan zot sibkonsians, mo al revey sa la kan mo mete konba kont lager. Reaktive. Sa mem konba la, mo transform li dan enn lot forma. Konba pou lape dan lemond. Li mem zafer, me konba pou lape dan lemond. Mo sanz striktir konba la. Li pou enn kiksoz e nou fer li avek lamour. Nou pe fer viktwar 100%. Alor, la ki piblisite mo pe fer? Mo pe fer piblisite pou lape. Bann dimoun ki lape pe dormi dan zot sibkonsian, la zot pran konsians, e vremem bizin fer lape. Lape se enn solision. Nou pa konbat lager par lager. Kouma nou konbat lape? Kouma nou konbat lager, se par lape. Nou pa tegn dife avek dife, nou tegn dife avek delo. Vwala, nou pa zis koze, nou pou met parol an aksion. E la, nou finn pran desizion pou amenn de nouvo konba, de diferan mars pasifik. Premie, se limanite pou Allah. Swit avek bann kritik, bann insilt ki bann la finn fer. Zot kone, ena bann dimoun ki zot bien plase konsernan Allah. Zot zer larzan tou. Dimoun donn zot larzan konsernan zot pozision ki zot ete vizavi Allah. Me aster, dimoun kan insilte nou, kan insilte nou fami, normal nou reazir. Enn dimoun pe insilte selwi ki nou priye, nou prosterne, nou pa pou kapav gete kisannla ki ete, sannla ki ete. Nou tou ansam, nou bizin defann, nou bizin vini defann pou lakoz Allah. Allah, literalman, ve dir Ledie. La, nou pou fer enn lamars, nou pou dir zot tou dimoun vini, pran zot pankart, mete seki zot ena dan zot leker pou Allah. Nou fer enn video, nou pou explik lor la. Avek deziem, nou pou fer enn lamars, kot nou pou ariv ziska 50 000 mama, papa. Nou pe pran lamour mama, papa. Nou mama, nou papa ti pran bon desizion pou ki zordi nou finn vinn lor later azordi. Nou pou fer enn lot video pou elabor lor la, parski vreman, sa size la pou bizin et elabore avek enn lot fason. Parski vreman, kan zot finn dir Sodom e Gomor, bann la finn mal inspire lor listwar Sodom e Gomor. Sodom e Gomor, kan sa de anz la ti vini, ti pas avan, ti zwenn profet Abraam. Letan li anons profet Abraam ki zot pe al detrir lavil Sodom e Gomor. Profet Abraam dir li, "Be ena mo neve, Lot, ladan." Bann la dir li, "Non, me nou pou sov Lot e so lafami, exsepte so madam." Lerla, profet Abraam, li ale, li fer priyer. Li dir, "Oh, le Tout-Puissant, eski to pou detrir enn lavil? Si sa lavil la ena 50 bon dimoun ladan, to pou detrir bon dimoun ek move dimoun ansam? E twa ki pli gran, ki fer lazistis?" Le Tout-Puissant dir li kouma, "Si ena 50 bon dimoun dan lavil la, mo pa pou detrir lavil la." Profet Abraam dir, "Oh, le Tout-Puissant, me si ena zis 45, akoz mank sink dimoun, akoz sink dimoun to pou detrir enn lavil, to pou detrir bon dimoun ek move dimoun ansam?" Le Tout-Puissant dir li kouma, "Si ena 45 bon dimoun ladan, mo pa pou detrir lavil la." Profet Abraam dir, "Oh, le Tout-Puissant, me si arive ena 40 bon dimoun dan sa lavil la, to pou detrir sa 40 bon dimoun la ansam avek bann move dimoun?" Le Tout-Puissant dir, "Si ena 40 bon dimoun dan sa lavil la, mo pa pou detrir lavil la." Profet Abraam dir, "Me, oh, le Tout-Puissant, me si arive ena 30, si ena 30 bon dimoun dan sa lavil la?" Le Tout-Puissant dir, "Si ena 30 bon dimoun, mo pa pou detrir sa lavil la." Profet Abraam dir, "Oh, le Tout-Puissant, me ki pou arive si ena 20 bon dimoun dan sa lavil la?" Le Tout-Puissant dir, "Si ena 20 bon dimoun, mo pa pou detrir lavil la." Profet Abraam dir, "Oh, le Tout-Puissant, dernie fwa, dernie fwa, mo pa pou repoz ar ou. Ki to pou fer si ena 10 bon dimoun dan lavil la?" Le Tout-Puissant dir, "Si ena 10 bon dimoun dan lavil la, mo pa pou detrir lavil la." Rezon ki fer Sodom e Gomor ti detri, se pa ti ena mem 10 bon dimoun ladan. Dan Moris, Nou ena plis ki 10 bon dimoun. Nou bizin konsian lor la, nou ena bann bon dimoun dan Lil Moris. Letoupuisan, nou demann Letoupuisan, li pou detrir nou pei. Parski ena bon dimoun dan Lil Moris. Apre, Profet Lout, li ti konbat avek lamor. Mem kan de anz la ti vinn kot li, kan bann perver ti vinn ver li, dir li, "O Lot, donn nou sa, to kone ki nou vinn rode la." Ki Profet Lot ti dir? "Be mo ena de tifi. Pran mo de tifi, de tifi, marye, gete ki zot pou fer." Ki li ti ofer, li ti ofer avek lamour, li pa ti lapit kout ros, li pa ti fer violans. Se sa ki mo pe dir, nou reformile sa de konba la, nou pran li, nou amenn li ver viktwar par Letoupuisan. Nou pou explik zot ki dat nou pou fer lamars limanite pou al la, e osi lamars 50 000 mama papa biento dan Lil Moris. Mwa, Nourani Ranou, prezidan Asosiasion Lavwa Dipep. Mersi.